Nyob zoo na yom. Hnub no ces tuaj mus ncig si pem roob. Peb tuaj coob kawg. Hnub no yog mus tav thav npa na, ces coj poj niam mus si pem roob. Tuaj coob kawg tiam sis lawv ib txhia ua ntej tas. Pem no, tab lawv ib txhia lawv ua ntej puag pem ub tas. Ces tshuav peb plaub leeg no ua qab thiab lawv muaj plaub tsib leeg tseem lawv qab puag nram ub thiab, tseem tsis tau tuaj. Ces peb yuav mus ua si puag saum roob na. Ces toj deb heev ub. Sab kawg tiag. Ub, sab kawg nkaus. Tuaj ces nce toj. Ub, sab kawg nkaus na. Nce tuaj yuav nto roob tiag. Txog nrab ke. Tuaj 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 ces caum tau ib tug, tuaj tuaj caum tau ib tug ces coob zus coob zus lawm. Sab kawg nkaus. Ob tug, plaub tug, rau tug, yim tug, cuaj tug. Tiam sis lawv twb mus ib txhia ntej thiab, tseem tshuav ib txhia qab puag nram ub thiab. Sab tshaj plaws. Mus txog pem roob saib yuav dab tsi. Nce nto roob tiag. Nyob zoo no yom. Sab kawg nkaus. No, peb coob kawg. Sab kawg. Ub, tawm hws lug. Hello, nyob zoo na. Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg txhua tus. Hnub no peb tuaj ua si, peb tuaj ua si peb lub roob do. Tuaj ua si lub roob do ces coob kawg nkaus. Txiav tus tuaj ci nqaij. Peb tuaj coob kawg nkaus. Cov niam tsev, cov niam txiv thiab cov niam tsev thiab cov tub ntxhais thiab tuaj coob kawg nkaus. Hnub no yog mus tav thav npa na. Coj lawv tuaj nce roob, lub roob no ces roob do no, peb hu roob do. Tab tom rau taws. Peb tuaj nram no tuaj. Lub roob no mas nom yaj kawg kiag tiam sis mas ib nyuag tu siab zog hais tias peb tuaj tsis tshua haum sij hawm. Thời tiết tsis tshua zoo, tsis tshua pom zoo xwb, pom pom huab li. Tiam sis mas ntshe tias tej ib ntsis yuav pom thiab. Ib lub nyob rau sab tim no, tab sis pom pom huab li saib tsis pom yom. Ces peb mus saib na, peb mus no rau pem yuav mus saib na yom. Ces no peb tab tom rau taws, rau taws kom ci es ib ntsis peb yuav ci nqaij noj no ne. Ces mus na. Ub, rau taws ci. Nyob no xwb. Ci ne yom. Rau taws ci ces peb coob kawg peb tuaj peb, lawv tseem tshuav muaj peb plaub tsib tug tseem tuaj lawv qab tuaj tsis tau txog thiab yom. Ces peb mus si rau puag tid ne. Lub roob no mas nom yaj kawg kiag, cua mas hliv lug xwb yom. Plaws sab tom no mas cua fij fwj fij fwj fij fwj xwb na. Sab tom no mas cua lug lug xwb. Qhov no rau hauv puag hauv ub, ces hauv tiaj uas zoo nkauj kawg nkaus thiab. Yuav mus rau no ces lawv mus pem tas ces peb yuav mus pem, yuav mus pem roob pem na. Nyob zoo na, ci nqaij os. Peb txhia qaib noj, noj tag lawm yuav mus ua si. Ci nqaij no. Tab tom txhiab ntawd. Tag kev. Kuaib. Ub yog tsis nco qab khi kuaib ncauj. Muab no khi kiag, muab no. Tsis nco qab. Tus no mas yog qaib os. Qaib thiab nqaij npua thiab nqaij ntses os. Peb tuaj coob kawg ces peb ci qaib noj. Tseem tab tom txhiab ob tug qaib no thiab ib qho nqaij npua pem no thiab. Peb ib qho nyob tim no thiab. Tab tom ci nqaij. Ub, qab tiag, ob tug qaib ci no. Nej tias peb tsis ci qaib, peb ci kawg thiab na. Peb ci qaib, peb ci qaib ci ntses ci npua huv li na. Tib si. Tuaj pem no tuaj, tuaj nram no tuaj. Ces lawv ib txhia lawv tseem nyob qab nram hav ces kuv tuaj ntej pem no, wb tuaj ntej pem no lawm. Kuv thiab tus kwv nram no tuaj na. Nyob nram no. Tuaj ntej pem no, tab sis mas puag qhov zog tsis tshua pom kuv ntej li. Roob zeb roob tsuas, roob no yog roob do na. Lawv tuaj tas lawm. Lawv tuaj tas lawm ces saib lawv. Pom khuam dhau. Yog tias nej tuaj, peb tsis tau tuaj zaum no, tuaj txog ib no, tuaj zaum no ib chim nqhis nqhis. Lawv tseem tab tom thaij duab. Thaij duab zom zaws. Tab tom thaij duab. Ab tsi os. Thaij duab. No ces Sov rho yuav mus. Lub ib ces nyob puag tim no, lub ib nyob puag tim no ces yuav mus lawm lub tid. Ntawm no rau pem na. Ib txhia tus tsev tas. Txog no ces peb yuav mus tsev lawm ces sib ntsib dua yom, peb mam sib ntsib dua na. Nyob zoo sawv daws.